Hej, ullumi sapaat vloggi aallartippoq. Luna. Ullumi eqqarsarpunga ilagerujoorsinnaanngitsigit sapaammi. Ullumi sapaammi Lunarsuaq. Lunatik. Nerinia. Ullumi suniarpugut, Luna? Nalukkiartuta. Nalukkiarnianngilaq ullumi. Pisuttuarniarpugut. Anerniarpugut. Ja, uatsi nalukkiassuugut. Ja, uatsi nalukkiarumaarpugut. Ila. Suna nalukkiarluni nuannarisorujugamiuk. Ila. Ammassu. Qanoruna? Ja. Taamaassuunga. Taava, ja, ullup ingerlanerani immilillattaajumaarpunga. Maanna nereqqammerpunga, nerisakka nungoqqammerikka. Haa? Ja. Maanna nalunaaquttaq 08.32. Immaqa en time, qaangiup halv time, en time makikkattali. Tamatta nerereerpugut. Tata. Qalunamun. Qalunamun. Suna Lunamun? Suna Lunamun? Taava ullumi qanormaa katersugaasivik siumukarniarpugut. Ila, aneerluta, nuuttoqqamik anilaarluta. Anilerpugut. Aninialerpugut illoqarfiliarluta, qanormaa, katersugaasivimukarluta. Taava, ja. Takujumaarparput aamma suniarnerluta. Ja. Isiginerpeersaaginnattoorsi. Aneereersinnarluta angerlaqqammavugut, maanna nalunaaqutaq marlunngorpoq. Taava maanna nerinialerpugut. Maanna nerisatseernialerpugut. Nerequsukkatta. Taava weekendi naallavatsamaappasipparput eqqissisimariarluta angerlarsimalluta. Ja. Ilanngullattaajumaarpara sunerluta. Taava, ja. Eqiasilaareeriaratta maanna illiluuleritsamaapput, pinngorfigami. Eqqugatsallu taavalu sinittarfik aamma. Inerput saatsinnialerparput. Taava. Ja. Uiga igavoq. Uitaarniaritsi igasarniaritsi. Karbonadilerpugut, imaluunniit erninnguaq karbonadilerpoq. Taava ukulissavagut misilinniarlugit. Aap, tuningaalerpagit. Una linsemix misilinniaripput. Aap. Linsemix Super 1-imi ila pisiarivak. Ja. Karbonadilerlugit neriniarigit. Silarpunun tamuloreerluni. Punngutani iliartuleraa.